Mwambie mdzadze ukana, bali le pinda la hondeza ba kutsundja hunu. Mwana mtutu wa mezi mili ya hafa. Mdzadze yafiwe mwana. Kweli mkomori ngusubuti ya mwambie ukana, bale mwana wende zaho ndo atsahe wabushi, hama ndawo mdji, mdja merde. Kweli, ukomori ubinadamu ubaki au kudjabaki. Tsiredjeya mara ya sa tsena harumwa ipindi sha video ikayao, ngamdjo wonesa mada mbili, mada ya mwando, beshe itrendwa, ndo subuti rambe ukana, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bese mwono, mwana matufe ili maesha, mtrangazadji mhuu wa yontsi, yandziha harumwa ye page yahahe, uhusu ye mdzadze mbushi, ikayao, haza mwana, mwana woyi, hakana mezi mili, hakana tsi mezi miraru, hauka hazalwa mwezi wa juin, mwana hafanishiha mwade, hende lapitali, ye masihu yahe mfumne, ye mwana woyi, habadingwe dunia harumwa zongo za saa 4. Lakini, le suala labaki ndjiuzisao ya uka, ye kweli ukomori, ye ntsi ya Komori, ngasina ubinadamu, karitsina ubinadamu. Baada ye mdzadze yafiwe mwana, habale mwana harumwa taxi, yaredjei ho dahoni, pvanu ikao hawadjiri, iho Zilimadju, dingoni mwe le djumba laho wana bonge. Sha baanda yaremo mwango, yamwambia ye mwenye nyumba, ani wola mwatise nyumba, hamharaziza, hamwambia mdzadze ukana, bali le pinda la hondeza ba kutsundja hunu. Mwana mtutu wa mezi mili ya hafa. Mdzadze yafiwe mwana. Kweli mkomori ngusubuti ya mwambie ukana, bale mwana wende zaho ndo atsahe wabushi, hama ndawo mdji, mdja merde. Tsina undjie uka hapare koze pu numéro kedjakiri. Sha ngamwandzo nambe ukana, ye Komori yahatru ntsu irambuwa. Ye Komori yahatru ya ubinadamu. Ukomori yahatru ya uko pvwadzima, ya handzana, ya mahaba, beke tsi mkomori, sha mdru djo mhishimu, beke mbushi, beke mdar es Salaam, beke mshinwa, beke mzungu. Ye ntsi yahatru ibadiliha, ntsu rambwe Komori. Ye Komori rakanayo, zinu ndru za badje. Na mwana mtutu wa mezi mili, mezi miraru. Mdru yambwa hafiwa, kweli mdru ngusubuti, yambe ka bale le pinda iwende zaho ndo atsahe wabushi, hama ndawe. Ngamdjuziso nyi wa Komori. Ngapvo mdru rambwe Komori. Tsina uredjei harumwa ezitrendwa za kifudjari. Ikayao ngazidjiri pvo ntsi dju. Ezadjiri ya Hikima. Ezadjiri juzi. Almarhum zadjiri Fumbuni. Na mwanamshe yarenga wa violewa yatwa mndro. Ani ye Komori ibadiliha. Ubinadamu kautsi. Ye imani itawa pvo ntsi dju. She imani shitawa. Kapvatsi mndru yandzo abwele dzitso yaone mwananya. Kapvatsi mndru yandzo yaishe mwananya. Kapvatsi mndru wandzo yaishe mba ndrongo pvo ntsi dju. Ye ntsi ibadiliha. Ye ntsi ikauha. Sha zinu zadjiri leo inu. Ngamsikitiho kiasi ya utosha uka. Epvanu ndo pvahone mkomori ya wasuli. Sujet ya pvili nakandza nionese. Nde diaspora. Ngamdjo wona ze ntsu zinu. Ngapvo barnamadji yaho wana wahe diaspora wasa Komori. Yambwa uwa manga. Zo kweli, ye barnamadji yo ndjema, ye fikira yo ndjema. Sha ye ba kweli. Si wa Komori ngari kontsi ridjifanye hisabu ya uka. E wanu wangapvi wana wa diaspora, waroha Farantsa, wadja pvanu ntsi dju, wadja washinda mndru yabala projet ya waswili. Washashi. Haukana, heni mwana wa diaspora yadjo pvo ntsi yadjo, yabala projet yadjo pvo ntsi dju, ngutsungu sampaniwa. Namwende mwangaliye o udjufumo ulo pvo ntsi dju ya uka leo inu. Nyumba ya ufanya hazi Moroni, ngiyo hali rahana nyumba ya mawadjara Farantsa. Mndru ngusubuti yakane fuko la nyumba. Hauka kapvatsi sharia, shihontsi weze bei zinu. Fuko la nyumba la mawadjara la hazi Moroni, ngolipariso ha 500 000. Ntsuvumbwa nyumba ya ulala. Wono. Eka uroha Moroni hata waswili hahaya harumwa endziya iyo. Kuna hundra nyumba mtsini mwa 1000 euros, ani mtsini mwa 500 000. Ijo nyumba ya fuko dzima mafuko mayili. Ze loyer ziheya, kapvatsi sharia, kapvatsi, epvanu wanu wa diaspora ngwadjo dja investissement ntsi dju. Sha, utsi wakati wono, watulwa harumwa ezamviyo, wasiho ntsi dju, wabaliwa, wende wafanye mafoto, wafanye ze publication, wamba ka diaspora tsasi. Sha ka mndru andza angaliyo, o umoni, mndru nguono ukana wana wahe diaspora, kwatsunikiwa sharafa, harumwa entsi yahao, tsi nde la duwani, tsi nde ze nishuru, tsi nde harumwa ze nyumba za mawadjara, tsi nde harumwa sisi wa Komori, wasi ha wasi, utsokona mndru harenge projet, hanike mwananya, e mwananya, hende amrotse ze projet, Ngotsuona mndru arenge projet, hanike mwanashe wahe hamhantsi pvala mangalidzidze, e mwanashe wahe arenge hasampanya, ba zinu mali za mdjinga, zinu mali za Jovien, ani zirende haukana, leo yinu lazima rikentsi, kabla ya uka ridje rikentsi, ripare wana wa Komori, walo pvondze, wadje pvontsi dju, wadje wa investisse, na rikentsi ritwaliye, esi wa Komori ngarandzo hindri. Na rikentsi rangaliye, o wana wa diaspora wahadja pvontsi dju, wa échoué, uka ngwao wendji, ngwao wendji, wala djabu entreprise ya huza pièces, wala djabu entreprise ya ufanya mbapvi za bagato, wala djabu entreprise za huza mbapvi za nguo, kapvatsi mndru amini mndru, hauka she imani, ndisho namba madoni pvanu, she imani shitawa, kapvatsi imani pvontsi dju, kapvatsi ubinadamu pvontsi dju, kapvatsi mndru aliyano pvontsi dju, kapvatsi ujirani pvontsi dju, kapvatsi mkaribu pvontsi dju, he maesha mayi wa Komori waenshiyo, sha roho mbi, na ufujari, na ndrongoo ikayao, yentsi ibadiliha. Mimi Ubeidi, ntsu rambwe Komori yahatru, Komori ya mkoba dzima, Komori ya amani, Komori ya mwendeleo usoni. She Komori niwonao leo yinu, ngamshangayo, ngamsikitiyo ukaya, inde Komori yahatru, opvahanu ikao, nde ya waswili.